Сэлам гуапэ фызох нобэрей щӏэнӏуатэм кърихьэлӏа псомикӏи икӏи си гуапэу си псэлъэныгъэр сыублэну сыхуейт къыхэзгъэщу нобэрей адыгэ щӏэнӏуатэр адыгэ лъэпкъым и дежкӏэ текӏуэныгъэшхуэу, ехъулӏэныгъэшхуэу зэрыщытыр. Илъэс тӏощӏ пщыкӏутхукӏэ узэӏэбэкӏыжмэ, жыжьэуи пщӏыхьэпӏэу уи нэгу къыщӏэбгъыхьэ хъуну щытакъым. Адыгэу мы дунейм тетхэм щыщ адыгэбзэр зи лъым хэт, адыгэбзэр зи псэу псэухэр хамэ щӏыналъэ нобэ дызэрыс Тырку хэкум дыкъыщызэхуэсу дэ ди адыгэ ӏуэху щызетхьэжыну. Ауэ ар Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ нобэ тлъэгъуащи, ар щӏэдзапӏэфӏ ди лъэпкъым Алыхьым хуищӏ. Абы нобэ кърикӏуа текӏуэныгъэм хуэдэ куэду кърикӏуэу, нобэ дызэрыгуфӏэм хуэдэ гуфӏэгъуэ кӏыхь къыпэкӏуэну Тхьэшхуэ солъэӏу. Къыкӏэлъыкӏуэрауэ, къысхуэвгъэгъуну сыхуейт, нобэрей докладыр пщэдей жаӏэ къызжаӏэщ абыми, абы тещӏыхьауэ тӏэкӏу езгъэуа хъуащ. Иджыри сыныволъэӏу къысхуэвгъэгъу, дыгъуэ, пщэдейуэ си гугъа, нобэ си гугъакъым. Псори дыкъыщӏекӏуэлӏэжа ди бзэ лъапӏэр куэдрэ псэун щхьэкӏэ, ди бзэ лъапӏэр ди пщэдейрей махуэм нэсын щхьэкӏэ, мыдей щӏэсхэм гугъуехь мымащӏэ къызэднэкӏыфащи, ар зыхэзыщӏыкӏын, зыхэзыщӏыкӏын щӏэблэ, абыхэм и деж ар нэзыхьэсыфын Тхьэм дищӏ, Тхьэм дигъэлъагъу. Гъущӏ кӏапсэ банэр бгъэм джэбыну къешэкӏарэ, уӏэгъэ минхэм хужьыбзэ плъыжьыбзэу ираӏэжарэ, удынхэм зэхигъэуфӏыцӏэжарэ, къыщӏэжа лъы къабзэр мыупщӏыӏужауэ, дохутырхэм къаухъуреихьауэ, инджылызи, французи, тыркуи, урыси ежауэ, ятӏэм щӏатӏэну хуей адыгэбзэр къэдгъэпсэужыну яужь дихьауэращи, Алыхьым къыдигъэхъулӏэ. Мы ди лъэпкъым лейуэ къытехьамрэ ди лъэпкъым игъэвамрэ дэ ди бзэр иджыри къэсыху къызэрыса къудейр фӏыщӏэшхуэщ. Лъэпкъыр ауэдиз хьэзаб зыхэтам а бзэр иджырикӏи ӏурылъу къызэрихьэсыфар. Ар усакӏуэ цӏэрыӏуэми зэрыжиӏауэ, адыгэу ущытыныр гугъущ жыхуиӏэра, ауэ абы ауэ пигъэувэжауэ щыта, дапщэщ ар тыншу щытар жери. Ар махуэ къэс дэтхэнэ зыми ди нэгу щӏэкӏ зэпытщ. Иджы Алыхьым къыдипэса, Алыхьым дэ тхуиуха ди анэбзэри гугъуу къигъэщӏа. Ди лъэпкъыр гугъум зэрыхэтынур, ди лъэпкъым лъэпэщхьэпо куэд къызэринэкӏын хуейуэ зэрыщытыр, ар дэ тхузэфӏэкӏын хуэдэу ди бзэри абы ещхьу гугъуу къигъэщӏащи, адыгэ лъэпкъымрэ адыгэбзэмрэ гугъуехь куэд щӏэпылъыр а тӏур зэкӏэрыпчынкӏэ ӏэмал имыӏэщ жиӏэу зэрыщытым хуэдэщ. Алыхьым пхуэмышэчын къыптрилъхьэкъым, жаӏэ. Абы ещхьу мыр дэ иджыри къэс щытшэчыфакӏэ, хамэщӏым хьэзаб телъу иджыри къэс щыпсэуам ар щахъумэфакӏэ, дяпэкӏи дэ къытщӏэхъуэну щӏэблэщӏэм я деж ар зэрынэтхьэсыфын акъылрэ, къарурэ, чэнджэщрэ абы къызэрыбгъэдилъхьэнум нобэ къытесхьэжкъым сэ шэч лъэпкъ. Урыс-Кавказ зауэр иухыным иджырикӏи илъэс плӏыщӏ нэс иӏэжу, а Урыс-Кавказ зауэхэм къыдэщӏылӏа урысхэм я гъусэу къулыкъу щызыщӏэу щыта адыгэ щӏэныгъэлӏым япэ дыдэу нобэ зи цӏэ къитӏуэ Нэгумэ Шорэ иджырикӏи минрэ щийрэ тӏощӏ гъэм мыпхуэдэу итхауэ щыта. Къэхъунщ зэман. Бгырыс мыгъасэм и гум гурыщӏэ телъыджэ, гъащӏэр зыгъэнэхур. щӏэныгъэм хуэпабгъэныр къыщылыдыну, къэсынщ дэркӏи сыхьэт, псоми дэ щӏэныгъэм, тхылъым, тхэным зыщеттын. Мыр щитхам щыгъуэ Нэгумэ Шорэ иджырикӏи адыгэ къуажэхэр зэтрагъасхьурат. Адыгэ жылэм урыс сэлэтхэр къыдэлъадэрэ жэщым сабырыжауэ, жейуэ, мамыру зызыгъэпсэху унагъуэм мафӏэ ирадзу щытауэрат. Ауэ итӏани а Нэгумэ Шорэ и гум гугъэ щэху щихъумэт и лъэпкъыр зэгуэр щӏэныгъэм иӏэну, и лъэпкъым зэгуэр алфавит иӏэну, и лъэпкъым зэгуэр адрей лъэпкъышхуэхэм ещхьрэ тхылъ къищтэу езым и тхыбзэр, езым и ӏуэрыӏуатэр а тхылъымпӏэм трилъхьэфыну, езым къыбгъэдэкӏа гупсысэр тхылъымпӏэм трилъхьэрэ къыщӏэхъуэ щӏэблэм къыхуигъэнэну. Икӏи абы и тхыгъэхэм ящыщ зым моуэ щыжеӏэ, Си мурадым сылъэӏэсауэ къэслъытэнт. Си лъэпкъэгъухэм адыгэбзэмрэ урысыбзэмрэ яджу хуежьамэ, ди бзэ къулейм пасэреибзэу ящыт ди бзэ лъапӏэм Европэм щыпсэухэр зыщымыгъуазэ, филологиемрэ тхыдэмрэ дежкӏэ щӏэныгъэ хэкӏыпӏэ къулейуэ щытым, урысхэм гулъытэ хуащӏмэ, адрей лъэпкъышхуэхэм гулъытэ хуащӏмэ, жиӏэу. Иджы сэ согупсыс, а зэманым Урыс-Кавказ зауэ и гуащӏэгъуэу екӏуэкӏыу, адыгэ лъэпкъым лъапсэрыхыр къыхуэзыгъакӏуэ махуэ къэсыхункӏэ адыгэр мин бжыгъэкӏэ дунейм щрагъэхыж зэманым ауэдэ гугъэ гъэпщкӏуа и адэ и гу лъащӏэм щихъумэу щыщытар нобэ къытхэту, мыбдежым ди кърихьэлӏауэ Нэгумэ Шорэ щысу къыщыщогъэхъури. Сыту пӏэрэт абы жиӏэнур? Ныжэбэ фи фӏэщ хъуну? Мыбы ар къыспкърыхьэщ абыми. Мыуэду мыбы жызыӏауэ щыта лӏы ӏущым нобэ къытхэсу жиӏэм седэӏуэну сыхуейт, сигу къэкӏт. Икӏи зэрыхуэзгъэфащэмкӏэ, ар нобэ къытхэсауэ щытамэ, жиӏэну къысщыхъурат. Адыгэ лъэпкъыр зы хъужыну си мурадщи, адыгэ лъэпкъыр зы алфавит яӏэу, а алфавитымкӏэ лъэпкъ псори мыуэдизу лъэпкъ икъухьар зыуэ зэрыубыдыжауэ, ар зыми зыкӏэщӏимычыфыну, еми, узми, нэгъуэщӏми, зауэми, банэми мыбыдэу зэрыубыдар зыщӏэзычыжыфын къару нэгъуэщӏым ямыгъуэтыну, ахэр зы лъэпкърэ зы унагъуэу здэпсэужу слъэгъуамэ, зы бзэ яӏэжрэ, ар си хъуэпсапӏэ жиӏэну къысщыхъуар. А псор щӏыжысӏэращи, нобэ Алыхь ӏэмырми, нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ абы зэриӏэр дэри дощӏэ, ауэ ди лъэпкъ дыщэр, ди бзэ дуней псом нэхъ гъэщӏэгъуэну тетхэм ящыщыр зыщӏэча хъуа ди бзэр кӏуэдыжыну жытӏэри дыгузавэу щытмэ. Ар щӏыжытӏэми, щхьэусыгъуэшхуэ иӏэщ, ар щӏыжытӏэми, махуэ къэсыхункӏэ плъагъур ущыгуфӏыкӏынкъым, атӏэ дыхьагъэу щытщи ара. Иджы сэ Хэкум сыщопсэу. Хэкум сыщыпсэу къудейм къыщымынэу, си насып кърихьэкӏщ абыми, дуней псом адыгэбзэ кафедрэу зы закъуэ тетуращи, сэ абы сыщолажьэ. Дуней псом тет адыгэбзэ кафедрэ закъуэм мис мы алфавитыр зыхэт фонетикэ жыдоӏэ дэ. А фонетикэр студентхэр абы изогъэдж. Изогъэджри, ар гугъу дэ ди алфавитыр жыпӏэу щытмэ, гугъущ. Ар макъыбэу щыт жыпӏэу щытмэ, макъыбэу щытщ. Ауэ ар дэ дыкъэзыгъэщӏыжа ди адэжьхэм къытхуагъэна хъугъуэфӏыгъуэщ. Дэ нобэ ди адэжьхэм къытхуагъэна хъугъуэфӏыгъуэхэм щыщу дэ къытхуэнэжар ӏуэрыӏуатэр, хабзэр, бзэра. Ауэ ди жагъуэ зэрыхъунщи, адыгэм епхауэ щыӏэу щыта ӏуэхугъуэхэр куэд дыдэ мэхъу. Адыгэш, адыгэ фоч, адыгэ хьэщӏэщ, адыгэ шы тесыкӏэ, адыгэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ, адыгэ гуахъуэ, адыгэ шхыныгъуэ. Убжэкӏыу щытмэ, мыпхуэдэу сэ зыхуэсхьэсыжауэ, диплом лэжьыгъэ щезгъэтха университетым мы адыгэм къепхауэ ауэдэу диӏэхэр. псалъэ щим нэсыху мэхъу псалъэ зэпхауэ. Ауэ абыхэм щыщу нобэ зи гугъу тщӏыжыфыр, зэрытщӏыжыфри блэкӏа зэманым дитущ, ди дыгъуасэрей зэманым щыщущ. Адыгэм адыгэ хьэщӏэщ жаӏэу адыгэ унагъуэ къэс яӏэу щыта. Иджы нобэ ди щӏэныгъэр ауэдизу лъагэ хъущ абыми, мо мазэм дынэсыфа. Марсым нобэ дуней щыӏэрэ щымыӏэрэ, абы псы щыӏэрэ щымыӏэрэ абы лъэтауэ щахутэф. Ауэ игъащӏэ лъандэрэ зэгъунэгъуитӏ зэбгъэдэсу щытам, куэбжэмкӏэ щӏыбымкӏэ къемыкӏуэкӏыу, я дежкӏэ кӏуэцӏрыкӏыу хэлъа бжэ цӏыкӏу зэхуащӏыжа. Ауэдиз щӏэныгъэ дыщимыӏами, ди акъылыр ауэдизу зыщимыузэщӏауэ щытми, гъунэгъум дей кӏуэрэ жэщ махуэ имыӏэу и ӏуэху ирихьэлӏэм, ар япэ къигъуэту щыта. Аращи, ди акъылыр куэдкӏэ нобэ лъагапӏэ сыт хуэдизым нэмысауэ щытми, ӏэщӏыб тщӏыжа лъэпкъым къыхуэнэн хуея куэд мыгъуэ тфӏэкӏуэда. Иджы тфӏэкӏуэда диӏэжкъым, диӏэу щытащ. Ар дыгъуасэщ, дяпэ мыгъуэу щытащ жыхуэтӏэжхэр куэд ӏей мэхъу, ауэ мы ди бзэ закъуэу Алыхьым дэ къыдипэсар нобэ сызэрывэлъэӏуращи, и къэкӏуэнум дытевгъэлажьэ. Сэ си щхьэкӏэ мы адыгэбзэр къыщыхэсхым щыгъуэ, школым къыздеджахэм, еджапӏэ къыздеджахэми, Адыгэбзэ къыщӏыхэпхыр лӏо, школым фӏыуэ ущеджа, еджапӏэм фӏыуэ ущеджа, нэгъуэщӏыпӏэ хьэ умыкӏуэрэ, хьэ математикэ умыкӏуэрэ, хьэ юрист умыкӏуэрэ, экономист хьэ умыкӏуэрэ жаӏэ. Ауэ уи бзэр бгъэкӏуэтэн щхьэкӏэ экономистри къизыфӏэкӏ, нэгъуэщӏ бзэм телэжьэн хуейуэ щытщ. Арати, нобэ къыздэсым мы бзэм сэ сытолажьэ. Мы бзэм адэкӏэ кӏуэтэн щхьэкӏэ слъэкӏи сощӏэ. Абы иджы сыхущӏегъуэж. Ауэ иджы мы ди алфавитыр теухуауэ псалъэмакъ куэдыщэ къежьащи, абы темытхыхьамрэ, абы темыпсэлъыхьамрэ, ар зэхъуэкӏын хуейуэ жызымыӏамрэ лӏахэм я закъуэ къэнэжа. Иджы, сэ зэрызгъэунэхуам, сэ зэрысщӏэмкӏэ, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тӏу гъэм щыгъуэ Тэрч щыщ щӏалэ Къалэбэчхэ ей Урысейм кӏуэщ абыми, илъэс тӏощӏэ щылажьэри, къигъэзэжщ абыми, адыгэбзэр щыгъупщэжати, зэзгъэщӏэжынщи гукъыдэж ищӏщ абыми, ди алфавитыр къищтэри къегугъуэкӏа. Къегугъуэкӏщ абыми, мис а мыр балигъ сыхъуауэ къызогугъуэкӏ, ди сабийхэми къегугъуэкӏынукъэ, мыр хъуэжын хуейщ, ӏэмал имыӏэу жери, щӏэныгъэ къэхутакӏуэ институтым къакӏуэщ, абы щӏэсхэм епсалъэщ, езым игъэхьэзыра алфавит проектыр игъэхьэзыри, минрэ щибгъурэ хыщӏрэ тӏу гъэм къыщежьауэ, зы махуэ щӏэмычэу а псалъэмакъыр къокӏуэкӏ. Иджы, мы ӏуэхум хэтыр щӏэныгъэм телажьэхэм и закъуэрауэ щытамэ, зыри жыпӏэнтэкъым. Ауэ щӏэныгъэм пэжыжьэ, игъащӏэм щӏэныгъэ ӏуэху зезымыхуа, адыгэбзэр къызэгуихыу тхылъ сатыр зытӏущ къемыджа къоуври, а тхылъым къыщӏемыджар сатыр зытӏущ адыгэбзэкӏэ щӏыхузэмыгъащӏэр ди алфавитрауэ щхьэусыгъуэ ещӏри, ар хъуэжын хуей къегъэув. Иджы къызэрагъэувым нэхъыфӏ ищӏыну жыпӏэу щытмэ, убгъэдыхьэн хуей. Ауэ нэхъыфӏ ящӏ ди жагъуэ зэрыхъунщи. Итӏанэ, мы дэ ди алфавитым и тхыдэр кӏэщӏу щыту щытми, тхыдэ хьэлэмэт иӏэ. Тхыдэ хьэлэмэтым къыщыщӏидзэр иджырикӏи Цӏагъуэ Нурий, ар Тыркум къыщалъхуауэ щыта, Къэбэрдейм игъэзэжщ абыми, абы щыпсэуа Цӏагъуэ Нурий адыгэбзэм и тхыдэ жери тхылъ итхауэ щыта хьэрыпыбзэкӏэ. Иджы а тхылъыр гъэщӏэгъуэн дыдэ. Сэ сыкъеджэну сыхуейщи, хьэрыпыбзэ зэрызмыщӏэм къыхэкӏкӏэ сэ сыкъеджэф. Си закъуэ, Къэбэрдейм иджысту зы цӏыху абы къеджэжыфыну искъым. А тхылъ хьэлэмэтыр яхъумэ библиотекэхэм, ауэ къеджэжыфын хэкум искъым. Къыкӏэлъыкӏуэрауэ, хьэрып алфавиту щытыр къытрагъэкӏщ абыми, минрэ щибгъурэ тӏощӏрэ щы гъэм гуп зэхуашэсщ, гупыр ягъэлажьэщ абыми, латин графикэм техьэн хуейщ жаӏэ. Латин графикэм техьэну проект Хъуран Батирэ. Николай Феофанович Яковлевым ягъэхьэзырщ абыми, гупым я пащхьэ къралъхьауэ щыта лӏэужьыгъуитӏ хъууэ. Латин графикэм тету, ауэ зэтемыхуэу. Гупыр хэплъэщ абыи, хэплъа гупым урыс щӏалэ, урыс щӏэныгъэлӏ Николай Феофанович Яковлевым и алфавитыр нэхъыфӏу къалъыта. Икӏи я алфавитыр лэжьэн хуейуэ унафэ ящӏщ абыми зэбгрыкӏыжа. Ауэ Хъуран Батий а зэманым къыдэкӏ, адыгэбзэкӏэ къыдэкӏ Къэрэхьэлъкъ жыхуиӏэ газетым щылажьэт, езыр редактор нэхъыщхьэти, и газет щылажьэхэм яжриӏат, Къызэрытебдзэнур сэ зыхэслъхьа алфавитымкӏэщ. Гупым къащта алфавитымкӏэ сыхуейкъым. Арати, апхуэдэкӏэ Яковлевым и алфавит нэхъыфӏу къалъытами, Хъуран Батий и алфавитыр лъэпкъым хуэлэжьа минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэ пщӏондэ. Къэплъытэу щытмэ, илъэс пщыкӏущкӏэ. Хъуран Батий ищӏауэ щыта алфавитымкӏэ газети къыдэкӏыу, еджапӏэхэр зэреджэн тхылъхэр абыкӏэ традзауэ, икӏи а зэманым щыӏахэми зэрыжаӏэжымкӏэ, мыдэ тхыдэм тетхыхьахэм къызэралъытэмкӏэ, алфавитыр ди бзэми изэгъауэ, алфавитымкӏэ адыгэбзэм кърипӏуатэ хъунум щыщ куэд ӏей къиӏуэтэфу, ауэ щыту жаӏэ, къезэгъыу щыту жаӏэ. Ауэ алфавитымкӏэ нобэ къыдэкӏа, абы къыдэкӏауэ щыта газетхэри, тхылъхэри, абыкӏэ зэреджэну къыдэкӏахэри щӏэлъ библиотекэм, ауэ абы къеджэжыфын щӏэныгъэлӏ аргуэру диӏэкъым. А къомыр кӏуэда. Иджы абы укъеджэжын щхьэкӏэ а латин графикэр къапщтэу зэбгъэщӏэжын хуей, ар зэбгъэщӏэжын, ар зэманышхуэ ихьынущи, абы зыми хуейкъым зригъэлӏэлӏэну. Аращи, илъэс пщыкӏущкӏэ ящӏа лэжьыгъэр, илъэс пщыкӏутӏ тхылъу ятхами, газет ятхами нобэ щылъщ, еджэжыфын димыӏэу. Мыдкӏэ иджы, нобэ дызытет алфавитыр минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм, ар адыгэбзэм и закъуэкъым, Кавказым ис лъэпкъ цӏыкӏухэм текъузэныгъэ хэлъу, политикэ жыхуэтӏэ ӏуэху хэлъу, Урысей унафэкӏэ фытехьэн хуейщ кириллицэм, латиницэм фыкъытекӏын хуейщ жаӏэщ абыми, залмыгъэкӏэ, баштекъузэ жыхуэтӏэм хуэдэкӏэ кърагъэщта. Аргуэру гуп зэхуашэсщ абыми, унафэ къыхуащӏа. Ар адыгэм и мызакъуэу адыгейри, къэрэшейри, балъкъэрхэри, нэгъуейхэри, осетинхэри, а бгырыс лъэпкъ цӏыкӏухэм ауэдэ унафэкӏэ ар къащтэн хуей хъущ абыми, минрэ щибгъурэ щэщӏрэ хы гъэм нобэ дызытет алфавитыр зэхилъхьауэ Борыкъуей Тӏутӏэ нобэ дызэрытхэр зэрылажьэри ара. Борыкъуей Тӏутӏэ и алфавитыр щызэхилъхьэм комиссэм гугъуӏуэ хъуащ, мис а хьэрф зэгуэт жыхуэтӏэхэр, зы макъыу, хьэрфиплӏу зэхэт, хъу жыхуэтӏэр, ахэр нэгъуэщӏ зыгуэру щӏын хуейщ жызыӏа хэтт а зэманым щыгъуэ, иджыри щэщӏрэ хы гъэ. Ауэ Борыкъуей Тӏутӏэ езым жиӏар пхригъэкӏыу есати, и алфавитым тепсэлъыхьщ, и алфавитым фӏагъыу хэлъыр жиӏэщ, адрей ипэкӏэ къапсэлъахэм и алфавитыр мыхъумыщӏэу, ныкъусаныгъэ щӏагъуэ зыхэлъу жиӏэщ абыми, сэ си алфавитымкӏэ хэт мыарэзыуэ щытми, фыкъэтэджи фыкъэпсалъэ, жери, кӏэрахъуэшхуэ кӏэрыщӏат жаӏэ абы, маузер жери, кӏэрахъуэ кърихщ абыми, къытрилъхьащ стӏолым дей. Хэт мыарэзыми, фыкъэув, жери. Арати, мор лӏы пхъашэт. Жиӏам текӏынутэкъым, кӏэрахъуэ трилъхьэжати, мыарэзыуэ щытари, абы дагъуэ зиӏэу жызыӏахэри зибзыщӏыжщ, икӏуэтыжщ абыми, нобэ дызэрытхэ алфавитыр ауэдэ щӏыкӏэкӏэ къащта. Иджы ауэдэ тхыдэ иӏэ ди алфавитым. Иджы ар къащтауэ щытми, а ди алфавитыр нобэ ди лъэпкъыбзэм зыужьыныгъэу дгъуэтауэ хъуар зэпхар а алфавитра. Лъэпкъ литературэр нобэ зыужьыныгъэ игъуэтар ди усакӏуэхэм, тхакӏуэхэм я тхыгъэ нэхъыфӏхэр къызэрыдэкӏар а алфавитра. Радио, телевидениер лэжьауэ иджы дэ ди Къэбэрдей радиор жэщми махуэми суткэ жыхуэтӏэ жэщ-махуэ жыхуэтӏэмкӏэ адыгэбзэкӏэ къэпсалъэ хъуа. Мис иджы щӏидзауэ мазэ бжыгъэ хъуа зэрыщӏидзэрэ. Ди телевидениери абы хуокӏуэ. Жэщми махуэми нэтынхэр ягъэхьэзыр хъуну. Ауэ иджы телевидение абы нэсам, радиора. Иджы а зэманым къриубыдэу тхыгъэу ятхауэ хъуар куэд дыдэ мэхъу. Иджы дэ мы алфавитыр гугъуу щытми, абы дагъуэ хэлъу щытми, ныкъусаныгъэншэу щымыту щытми, Нобэ ар тхъуэжу щытмэ, куэд дыдэ тфӏэкӏуэдыну. Тфӏэкӏуэдыну сыт иджыри а псом япэ иту девгъэгупсыси, мы ди алфавитымкӏэ Къэбэрдейм исым и мызакъуэу, мис сэ гу зэрылъыстамкӏэ, Тыркум ис куэди, Иорданием ис куэди ди алфавитыр зрагъэщӏауэ, мис Аргун ара, Фахъри ара, нэгъуэщӏ куэди абдежым де ди алфавитымкӏэ матхэ, мис Ибрэхьим ара, дауи тхылъ къыдигъэкӏауэ ауэдэу и словарь, ди псалъалъэр зейр Ибрэхьим зыри къызитауэ стӏолым телъщ. Иджы ар ауэ щапхъэ зытӏу, абы ауэ ахэр куэд мэхъу. Мы ди алфавитыр тхъуэжыну дигу къэдгъэкӏыххэу щытмэ, лъэпкъыр куэд дыдэ фӏэкӏуэдыну. Сыт девгъэгупсыс, сыт фӏэкӏуэдынур? Жьыкӏэфэкӏэ хъуауэ ныбжь нобэ зиӏэ жыхуэтӏэхэр къащтэжу нэгъуэщӏ алфавит зрагъэщӏэжыну. Ар хьэкъыу щытщ. Къыкӏэлъыкӏуэрауэ, нобэ псори ехьэлӏауэ щытщ ахъшэ ӏуэхум, мылъку ӏуэхум. Ди ӏуэрыӏуатэ, а пшыналъэр хъыбару зэхэухуэнауэ адыгэ лъэпкъым налкъутналмэсу диӏэ нарт пшыналъэхэри зэрытрадзари зэрызэхуахьэсыжари ди ӏуэрыӏуатэра. Ар икӏи нобэ къыдэбгъэкӏыжынри гугъу хъуну. Адыгэ уэрэдыжьхэр ижь-ижьыж лъандэрэ ди дей къесауэ, дэ тхыдэ диӏэм и нэхъыбэр уэрэдыжьым къапкърыкӏыжауэра? Къэнжал зауэ жыхуэтӏэ уэрэдыжьым хэтыжура? Къэбэрдейхэм я жэщтеуэ уэрэд жыхуэтӏэр ара? Хъымсад къебжэкӏыу щытмэ, а уэрэдыжьхэм ди ӏуэрыӏуатэр адыгэм къикӏуа гъуэгуанэ псор уэрэдыжьым хэлъура? Ар ди тхыдэм и псэщ. Ди тхыдэм и псэр щыдгъэнэнура мы алфавитыр тхъуэжыну яужь дихьэу щытмэ? Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, абы щыщ гуэр къыдагъэкӏыжынщ, ар пэж, ауэ псори къыдагъэкӏыжыфыну къару яӏэкъым дэ дызыхэс къэралми, ди Къэбэрдей-Балъкъэрым. Дэ иджы ди Къэбэрдей-Балъкъэрым щыщу мылъку зыбгъэдэлъу уей куэди диӏэм, къулей хъуаи куэди диӏэм, ауэ лъэпкъ ӏуэхум си жагъуэ зэрыхъунщи, абы хэзылъхьэну хэтыр уи ӏэпэр щӏэбгъашэурэ зы ӏэм пыт ӏэгъуамбэхэр ирикъуну. Аращи, иджы ныкъусаныгъэхэр мыбы куэд дыдэ мэхъу. Ар иджы къызэкӏыфын мыбы ныкъусаныгъэу иӏэ хъуар. Иджы латин графикэ жари къыхалъхьэ. Латин графикэр языныкъуэм дей нэхъ тыншынкӏэрэ хъунт. Нобэ дызытет алфавит жыхуэтӏэ нэхърэ ар нэхъ зэфӏэтынши, нэхъ зэфӏэкъабыли щыӏэ. Ауэ фи фӏэщ зэрыхъун, сэ ар фи фӏэщ зэрысщӏын псалъэ фӏэкӏа иджысту нэгъуэщӏ бгъэдэлъкъым, ауэ фи деж нэсхьэсыфу щытмэ, къыхэзгъэщыну сызыхуейра, мы латин графикэм и хьэсэпэр кӏэщӏ дыдэ. Мыр нобэ къащтэу щытми, мыбы гъуэгуанэ кӏыхьи иӏэнукъым. Мыр нобэ къащтэу щытмэ, Хамэ хэку щыпсэу къызогъанэри, Къэбэрдей хэку адыгэхэм я нэхъыбэр щыпсэур аращи, абы и зэхуэдитӏым нэхърэ нэхъыбэр емыджэжкӏэ. Сыт щӏэтщӏынур? Иджы адэ абы нобэ къащӏэну хъыбарыщӏэ жыхуэтӏэр, дэнэ сыт къыщыхъуа, мыбы мыр яша, нобэ жэщым мыр яукӏа, модэ ягъэса жыӏэу хъыбарыщӏэ нэху зэрыщу къитыр урысыбзэкӏэ едаӏуэ хъунущи, адыгэбзэкӏэ абы хуеину. Арыншами нобэ жаӏэрэ, адыгэбзэр япэм жаӏэу щыта Къалэкӏыхь унихьэскъым, иджы Псыхуабэ унэса нэужькӏэ адыгэбзэр дыхуейжкъым жаӏэурэ. Зэрекӏуэкӏри ара? Иджы мы адыгэбзэр сэ изогъаджэри, ди деж адыгэбзэ еджэну къыщӏэтӏысхьэныр къэтлъыхъуу дыдэтура? Илъэситхукӏэ узэӏэбэкӏыжу щытмэ, адыгэбзэм еджэну махуэрыеджэу къащтэу щыта щэныкъуэ, цӏыху тхущӏ. Адэкӏэ пӏалъэкӏэ еджэ жыхуэтӏэм хуэдэу, заочнэ жыхуэтӏэм хуэдэу, цӏыху щэщӏрэ тхурэ къащтэу щыта зы илъэсым къриубыдэу, илъэс къэс къащтэ. Нобэ абы щыщу цӏыхуипщӏ къудей илъэсым къащтэуращи, а цӏыхуипщӏыр Къэбэрдей зи инагъым, адыгэбзэ дэнэ къуажэ щыӏэ? Адыгэбзэ къуажэхэм яӏурылъщ. Сэ иджысту сызыдэс, сыкъыщалъхуа Арщыдан къуажэ жыхуиӏэр цӏыху минипщӏым щӏегъу. Цӏыху минипщӏым дэтхэнэ унагъуэми адыгэбзэ щымыӏэу зы унагъуи бгъуэтынукъым. Аргудан удыхьа нэужькӏэ урысыбзэ зымыщӏэ куэд къыдэпшынущ. Ауэ адыгэбзэ зымыщӏэрэ абы иримыпсэлъэфрэ зы цӏыху къыдэпшыфынукъым. А унагъуэм балъкъэр унагъуи дэскъым, урыс унагъуи дэскъым, кӏуэ щӏалэхэр дзэм къулыкъу щащӏэу, абы урыс цӏыхубз къыздашу къэкӏуэжа закъуэтӏакъуэ урохьэлӏэри, а урыс цӏыхубзхэми адыгэбзэ зэрагъэщӏащи, урысу къыпхуэщӏэжынукъым. Сыт щхьа жыпӏэу щытмэ, къуажэм адыгэбзэ фӏэкӏа нэгъуэщӏ бзэ щыӏэу зыри ящӏэкъым. Сабийр школым кӏуа нэужькӏэ урысыбзэ зэрагъэщӏэфӏыми, иджы дэ математикэ жыхуэтӏэр, физикэ жыхуэтӏэхэр егъэджакӏуэхэм сабийм къагурагъэӏуэн щхьэкӏэ адыгэбзэ, урысыбзэ щытыр адыгэбзэ зэрадзэкӏри, а есэп жыхуэтӏэр адыгэбзэкӏэ къыжрагъэӏэр къыгурыӏуэра. Абы хуэкӏуэн щхьэкӏи зэман дэкӏа. Урысыбзэкӏэ ирагъэджым, ирагъэджым, ирагъэджурэ, абдежым де нэсщ абыми, щӏагъэкӏт, аттестат тхылъи ират школ къаухауэ. Ауэ щӏэныгъэ ягъуэттэкъым. Иджы, япэм щыгъуэ, дэ дыкъэзылъхужа ди адэхэр урысыбзэкӏэ емыджэххэу адыгэбзэкӏэ еджэу щыта. Адыгэбзэкӏэ щеджа зэманым щыгъуэ профессор хъуауэ, доктор наук, кандидат, еджагъэшхуэ жыхуэтӏэм хуэдэу хъуауэ къыдэкӏа цӏыху бжыгъэр процент бгъущӏкӏэ нэхъыбэщ, урысыбзэкӏэ еджэу дэкӏа нэхърэ. Иджы зы махуэ зэхуэс зыгуэр дыкӏуауи абы щызэхэсхар. Къармэхьэблэ, къуажэжь Каменномост жыхуэтӏэм, адыгэбзэр щрагъэджам, щрагъэджа зэманым Къармэхьэблэм жиӏэ профессоррэ академикрэ хъуауэ цӏыхуибгъу къыдэкӏа. Адыгэбзэкӏэ ирамыгъэджыжын щӏадзэщ абыми зы академик диӏэжаӏым, жиӏа. Аращи, ди къуажэхэм нобэ урысыбзэ щызекӏуэ. Щызекӏуэнкӏи ӏэмал яӏэм. Къуажэм нобэ къалэм къикӏыжу дохьэжри, мо къалэм тӏэкӏу щесауэ, урысыбзэ щесауэ дыхьэжа цӏыхур урыс псалъитӏ-щы зэкӏэлъыкӏуэу жиӏа нэужькӏэ къыжраӏэрэ, урыс щӏакхъуэ пшхауэ ара уэ? Ар мэукӏытэж, йокӏуэтыжри, а и псэлъэкӏэм урысыбзэ къызэрыхимыгъэхьэн хущӏокъу. Щхьа жыпӏэу щытмэ, мо адыгэбзэ фӏэкӏ зымыщӏэ, урыс псалъэ фӏыуэ зымыцӏыхум укъэуврэ адыгэбзэ жыпӏэу щытам къызэрыщыхъурэ, уэ уи пэ лъагэу дэпхьейуэ, укъызыфӏэщӏыжауэ, ахэр зыупэсу. Аращи, а адыгэбзэр нэхъ зыщыгъупщэж дыдэр а къуажэм къыдыхьэжын япэкӏэ си напэр темыкӏын щхьэкӏэ жери урысыбзэ и гъусэу адыгэбзэ ауэдэу зэригъэщӏэн хущӏокъу. Иджы сэ кӏыхь тӏэкӏу зезгъэщӏауэ къыщӏэкӏын, уи фӏэщ зэрыхъур мыбы, мыдэ мыбы итхахэм итыр сыкъемыджа, мыр зы, тӏу, щы, плӏы жысӏэурэ щӏэн хуей, длэжьын хуей ӏэджэ мэхъу. Мыбы теухуауэ нэм и узыр нахуэщи, гум и узыр щэхущ. Мыбы си гум абы епхауэ узу илъ мыгъуэ ӏэджэ мэхъури, мыбы иджыри фи фӏэщ зэрыхъун, мыр махуищкӏэ екӏуэкӏынурэ, ауэ а махуищым иджырикӏи махуищ къыпыча нэужькӏэ мыбы къитхыныр куэд дыдэ мэхъу. Ауэ фи зэман езмыгъэхьу мы алфавитым теухуауэ кӏэщӏу жысӏэнура. Гугъу дехьынущ. Адыгэм гугъуехьыр ди натӏэщ. Гугъу дехьми, мы нобэ цӏыху нэхъыбэр зытет мы алфавитым дытевмыгъэкӏ. Уэри сэ унафэ фхуэзмыщӏыфыну, фытехьи схужызмыӏэну, сэ сылъаӏуэра? Сыщӏэлъаӏуэр си щхьэ ӏуэхукъым. Уэри сэ латин графикэм фытехьэу щытми, тыркум фытехьэу щытми, хьэрып графикэм фытехьэми, сэ бзэм щхьэ зэзгъэщӏэну. Ауэ сэраӏым зэлъытар. Си лъэпкъращи, си лъэпкъым щыщу ар зэзыгъэщӏэну мыгъуэр ди жагъуэ зэрыхъущи, куэд хъужыркъым. Аращи, зыгуэркӏэ фи фӏэщ нэхъуну щытмэ, адыгэм щхьэщэ табу жаӏэ, лъэгуажьэмыщхьэу сыкъэтӏысыфынущ. Ар сэ дежкӏэ лъэпкъым дежкӏэ абы укӏытэ хэлъагъуэ, лъэгуажьэмыщхьэу. А алфавитым щхьэкӏэ адыгэр къызэрыкӏуа гъуэгум срикӏуэжу, самолети къэгъэнауэ, жьыхулъати къэгъэнауэ, гуи къэгъэнауэ, сыкӏуэжыфыну лъэсу, а сэ жыхуэсӏэ алфавитыр къызытевгъэнэну жыфӏа къудейуэ щытмэ. Аращи, сывэлъэӏу къудейуэра, марж, мы ди лъэпкъым и цӏыху нэхъыбэр зэпхауэ щытыр мы ди алфавитра. Мыбы мы урыс дамыгъэм уеплъа нэужькӏэ, ауэдиз залымыгъэ зезыхьа урысыр уи нэгу къыщӏыхьэнкӏэ хъуну, хамэ хэку щыпсэум дежкӏэ. Ауэдиз лей зезыхьа лъэпкъыр плъагъункӏэ хъунущ, ауэ узыхьыну псым зыдегъэхьэх, жеӏэ адыгэм. Мыбы хэлъра нэгъуэщӏ ӏэмал щыдимыӏэкӏэ, Абы ди лъэпкъым и фӏагъ щыхэлъкӏэ, ар дэ ди лъэпкъым и къэкӏуэным мэкъумэт абы къыхуихьыну щыщыткӏэ, а мэкъумэт зыхэлъ ӏуэхур кхъыӏэ къэдвгъащтэ. Нобэ ефхьэжьа ӏуэхуфӏыр ӏуэхуфӏ дыдэщи, мис мыбдеж щӏэсхэр дызэгъусэу, нобэ мыбдеж щӏэс цӏыхухэм апхуэдиз иджы къыхэхъуэжауэ ди Къэбэрдей ди адэжь хэкум дихьэжауэ абы мыхуэдэ зэхуэс щедгъэкӏуэкӏыну агуэу сыныволъэӏу. Мыдэкӏэ си псалъэмакъым и ӏуэху. Тырку щӏыналъэм дыкӏуэнущ, хэхэс адыгэм дахуэзэнущ щыжаӏэм щыгъуэ Налшык тыкуэну дэтыр къызэхэскӏухьа. Лъэпкъым епхауэ сыт мыбыхэм яхуэсхьрэ лъэпкъыр ягу къэзыгъэкӏыжын гуэр жысӏэри. Уасэр лъапӏэми, абы щхьэ къэзгъанэтэм, ауэ зэи апхуэдэу гум дыхьэр си псэм къыщищтэ щысымыгъуэтым щыгъуэ ди сурэтыщӏ нэхъ цӏэрыӏуэм селъэӏуа. Алыхьым хьэтыр иӏэу щытмэ, ӏуэху узэрикуэдри сощӏэ, лэжьыгъэ узэриӏэри сощӏэ, ауэ мы ди ӏуащхьэмахуэ и сурэтыр къищу зэман къыпхуэнэжари куэд хъуркъым мыщӏэ. Зы сурэт хуэщӏ уиӏэкӏи, уэ пщӏауэ, адыгэ цӏыхум къыбгъэдэкӏауэ, адыгэ цӏыхум дежым дей мы хуэзгъэхь жысӏэщ абыми, арати, хъун пхуэсщӏынщ ищӏыну сымыщӏэу, мы сурэт ищӏу къыстыжам сыгуфӏа. Сыщӏэгуфӏар адыгэм ӏуащхьэмахуэ жиӏэу щытмэ, ӏуащхьэ насып жиӏэура. Нобэ насыпым и дамыгъэ хъуауэ дэнэ щыпсэу адыгэми мы ӏуащхьэмахуэр лъапӏэу диӏэт. Уэрэдым зэрыхэтщи, ӏуащхьэмахуэ уэсу телъым жэщи махуи нэпсыр щӏож. И быныр хамэ хэку щикъухьащ. Ауэ абы нэпсу къыщӏэжыр гуфӏэгъуэ нэпсу, а псори къежэхауэ Алыхьым псори дигъэлъагъу, ди хэкум псори адыгэм зы дызэхуэдэу. ӏуащхьэмахуэ бгы лъапэр Европэ псом нэхъ лъагэ щӏэхъуар адыгэ лъэпкъыр дуней псом езыр къахэщу, сыт и лъэныкъуэкӏи нэхъ лъагэу зэрыщытауэ сэ къысщохъури, мы ӏуащхьэмахуэ и лъагагъыр адыгэ лъэпкъым ди насыпым къыщымынэу ди акъылыр япэу лъагэу, мыбы и лъабжьэм къыщыщӏэдзауэ адыгэ ӏуэхур дэкӏым, дэкӏым, дэкӏыурэ Олимп ӏуащхьэ жыхуаӏэм хуэдэу мыбы и щхьэщыгум адыгэ лъэпкъыр дыкъеплъыхыжрэ дэ дызынэсын ди лъэпкъыр лъагапӏэ псом дынэсащ, Алыхьым дызэрелъэӏуфӏыр къытхуищӏащи, адыгэ лъэпкъым нэхърэ нэхъ насыпыфӏэ, адыгэ лъэпкъым гугъу дехьауэ щытми, тӏуэтэжащ жытӏэу мыбы и щхьэщыгум адыгэ ныпыр къыщытхэтсэн Тхьэм дигъэлъагъурэ зэман. Фи хасэ тыгъэ фызощӏри, си гуапэщ. Вячеслав Тарасов Тхьэм фи гукъэкӏыр куэд ищӏ. Пщэдджыжьыр ди нэпсыр къыщӏэвгъэжа си къуэш.